Ithumwui naongarā kachungkha Delhi li, Mumbai li ot sāda khalei, Varivarana khamong somilaga kasā otpam machungsāmara kho. Nawui nao kaikha kachikathā ot sāda nana matheisākha theilu. Bartender li zang kho. Mibingli cham mahaikhami chi nawui naongalāvawui naomayarwui ot kho. Laga chiwui tithe chi Varivarali, Varivarana khamong somida, iwui naoli otpam samphang ngasakngai da, regular sālāk eina tithe mida leira. Nawui naongalāva kaikha, athumna makatheiya mayarnaobingwui phasā masāsākhami chi awui otpam kho. Varivarana khamong sokhami otpam chi chikathā maningmarao kho. Kachungkha mahāngngaimana. Makhamashunga fraud, illegal nei kaji company li ot sālaga, Tangkhulnao ithumna maphaningvākharar pheisā earn sākakhui, church lila pheisā kachungkha chihokaung lei kho. Varivarana khamong ali khipākha morei sāla, ngathummeilaga mirin mavāngachangpaimana. Nana khayao nana hatra. Ithum hi sakta makhuima kho kachungkha. Ina morei sākahai ina mahatki kaji tākam eina, morei china mayunrāki kaji tākam eina, morei kasāli mangacheela okthuida khalei ishi Tangkhul Varewuibing khamor makālaga thiya. Church wui lan khangamarbing mirin mamahaimana. Yaokomali khayā makashibing athit mamathāmana. Mamanlaga nana ngalā khangateili ngathumda efforts leida khalei chi maphongshokki kaji tākam eina, na gahar leileilaga nana khalāng mirin ringda khalei chi ngathumlaga mirin vāngachangpaiki kaji tākam eina, nana khayā sarsei. Aja church kachungkha history makapipaithura kho. Centenary mayonra kaji hi church kaikhavai kasā thāda, rot khamarat khiwui vang do, khamashung akhamang. Kha nawui agenda ungtākhavai da history chi tui sālaga khanuithotbingli pungapang ngasaklaga, church kaikhangasak, rot marat khangasak, ram kaikhawui naoshinao kaikha hānga, khararnaobing hibing, hibing, hibing hi theiphur do, chiwui thili ithum khamashung history kapinaora. Athum ringda leilaga khamashung history makapipaimara da ningkha shut eina khanuithotbing, khararnaowui kathi ngaraida khaleibing vā kho. Nathumwui mirin mamahaimara kho. Khamashung china theilaga, nawui agenda ungtākhavai, nawui ming ngalungli sungkhavai, nawui ming record li zangkhavai da makhamashunga history tui sāmilaga khanuithot kachungkhali thānkhayon chi nawui athit kathāmarao do, nawui mirin mahaimarao ka, ringphāmarao do, Varivara maleimala? Varivarali ithumna kapikshapla? Morei sā, nawui maram nganālaga, nawui pao nganālaga, ngayā piphup paphup machila, inao chi khipāli vāngamuiluili, khipāli vāngayur zatluili, khi vāsāluili da nawui vang machuklaga ava avā ningkazat kakazā kachungkha leipai da. Nawui ariyana nali tingchāra da ithum machi malai da. Ishāni ishāwoli ina sāshilāk eina sā. Laga i sārkahai tharan, iwui nao, iwui arihana ya ili mathālāk eina sāngasakngai da. Nana khayao nana hatna da. Khararnao kachungkha arui maokpeingaithura iwui theikakhuili. Okpeingai da kahāng machungmana. I pingpang sapda leilaga mirin kānthuingai da kahāng khararnaona chungmeira da. Khiwui vang, aruihonwui arihā ngarā kachungkhana ani awo kasārli treat sāda khalei theilaga masārngaithu jidala. Kha mamalaisei. Nana nasāni, nasāwo, nasāva, nasāvāli treat kasā tākam eina, na sārkahai tharan, nawui naona arihā aruna ithumli treat sāra kaji phaninglaga mirin hi masārmeida, mashungmeida ringngai.